Hei, wel, ydych chi wedi iawn? Hapus i glywed dyna. Enw fi Dafydd Hedd, diwys yma i agor y noson i chi. Ac ia, gen i yw 50 munud o sets. Mae lot o'r Caneuon dod ar yr EP o fan'na. Os ydych chi'n mwynhau chi, dewch i siarad wedyn dim yn raffu. So, gobeithio chi'n mwynhau noson. Ia, sy'n o'r gan gyntaf di Colli Ar Fy Hun. Nes i chwarae hwnna henwch chydig o wythnosau nôl. So, gobeithio chi'n mwynhau fo. Mae'n son nos amdan pandemig a beth yn dod yn ôl allan hwnna. Felly, gobeithio chi'n mwynhau hwnna. So mae'r ail gan yma yn reit achlysyrol mewn ffordd, cos mae COP26 yn digwydd yn yr Alban wythnos yma tydi. Ac nes i wneud album yn 2016 yn nhw, hyn yn yr Atlas, ac mae'n sôn lot amdan yr crisis hinsawdd. Ac un o'r prif Caneuon ar yr album na oedd y can Fflamdy, ac oedd jyst teimladau fi o ran sut fydd y byd yn mynd os dyn ni ddim yn gwneud rhywbeth amdano fo. Ac ia, jyst gen fi ffydd a gobeithio allan ni achub y blaned mewn ffordd, so dyma Fflamdy.
Gwahaniaeth a can gyntaf ar yr EP newydd, dio. A mae'n just sôn amdan, dwi'n edrych i'r tiban 18 dwi, lle, di bod yn ysgol lot o'r amser, di bod yn creu cerddoriaeth. Ac un o'r straeon nid oedden ni wbeth nhw rhwydwaith seren yn Cymru, dwi'n siŵr os ydych chi'n gwybod be oedd o. A di cofio'r darlith gyntaf gaf o, ond yna jyst yw boi yma o Caneuon sy'n dweud bod ni yn well na pawb ag ati. A dwi'n just meddwl fod yr agwedd na o, jyst oherwydd ti wedi cael rhyw llythyren neu rhyw gradd, bod ti well na rhywun yn hollol afiach. Ac dyma'r, dim gwahaniaeth yma lot o innuendo, academaidd yn y gan i ni chi ddallt. Dydyn ni ddim yn wahanol i neb arall na well na neb arall, a dyna di'r neges y gan. Gan nesa oedd ar yr EP ydy Caneuon Mae Fory'n Dod, ac mae hwn yn sôn amdan, os gen ti problemau lle y syniad yma bod, o'n i'n anghofio amdan delio efo ac o'n i gadael o tan fory. Ond y peth ydy, dydy fory ddim yn dod am byth ac ti gorfod ymweld gyda problemau.
un dydd, a dyna be mae'r can yn sôn amdan. So diolch yn fawr iawn i chi. Cyfarwydd y Phrin, a mae oddi ar yr hen album. A mae'n sôn yna teimlad na lle ti'n lot o bobl oedd ni, gyda ni lot o commitment issues. A pan dyn ni teimlo fatha dyn ni eisiau settle lawr, mae'n teimlo reit special chi. A felly, mae'n un o'r y teimlo Cyfarwydd y Phrin a dyna, a ti byth i gwybod sy'n teimlo fwy na ddim, ond dyma can dan yna. Die
Diolch yn fawr iawn i chi. Cam Sbardun, mae bach fwy yn roc chi, ac nes i wneud gan ma, ac mae'n stori reit diddorol sylw fo. Yr rhyfel oer chi, un o'r pethau ddari straeon sydd wedi taro fi fwyaf ydy'r stori na lle oedd na malfunction efo system gwrth nuclear Rwsia. Ac oedd y system yn dweud yn Rwsia bod oedd America wedi anfon nuclear missile tuag at Rwsia, ac be oedd na broblem efo cyfriadur. A be ddigwyddodd oedd na 2 person yn y stafell. So ffordd oedd yr Soviet yn gweithio ar y pryd efo system nuclear. Os oedd nhw eisiau lawnsio rhywbeth, oedd nhw'n gorau cael 2 person yn rhoi cod i fewn i'r peiriant, ac oedd nhw'n gorau troi y goriad mwyn dweud i adr i'n hapus efo hyn. A dda'r yna 2 person nido, a dda'r 1 person peidio, oherwydd y strategaeth ar y pryd oedd, os oedd 1 person yn sythu, oedd rhaid i chdi sythu yn ôl. Ac oherwydd clurdeb meddyliol yr un na i peidio creu holocaust nuclear, dyn ni dal yma, a mae'r clurdeb na yn rhywbeth ofnadwy o mae'n rhoi os ysbrydoliaeth i ni fatha pobl yn yma ni. So dyma Sbardun yn sôn amdan y neges yna chi. So gobeithio chi'n mynd efo.
can arall ydy ar yr EP nhw Paent Ar Y Garreg, a mae hwn yn unig special oherwydd y lockdown, os ydych chi'n cofio pan ddaru fo gael ei rhyddhau. O'n i'n cael ei lockdown, ac o'n i'n cael gweld i gilydd am misoedd, ac oedd hwnna'n anodd wrth gwrs. Ac yna pethau oedden ni gorau wneud, oherwydd oedd yna darn o, lle oedd yna lockdown, bod o ddim yn lockdown, lle oedden ni gorau eistedd tu allan, ac oedden ni'n gorau cadw 2 metr i chi. So un o'r pethau oedden ni'n neud oedd ni fynd i'r ardd yn gilydd, ac oedden ni'n gorau eistedd yn erbyn rhyw bwr yma chi. Ac dwi'n dod o Bethesda, ac mae Bethesda, os ydych chi'n nabod yr ardal, mae'n lot o llechi yna, oherwydd y chwarae Phrin. Ac yn gardd fi gyda fi llechi, wast, llechi man. A digwydd bod yna art and crafts kits a peintio yn yr ardd, a wedyn, da ni'n peintio llun o, a jyst ni yn gilydd chi. Ac oedd o rhyw llun, so rhyw plentyn 5 oed yn neud, oedd o'n llun da. Ond y peth ydi, oedd yna uffar o wen ar gwyneb y ddau ni, ac oedd o jyst yn neud i fi Timon, dyna oedd y dyfodol lle mae pethau'n dwi'n well, a wedyn, jyst gwneud y can amdan y garreg yna lle, so felly gobeithio ydych chi'n mwynhau fo. Cool. So what's it up?
Diolch yn iawn i chi. So, rwan dwi'n mynd at yr dan disco o'r set, so gobeithio ydych chi'n mynd i fwynhau hwnna, chi. Os ydych chi ddim yn cyfarwydd fy cyrraedd i, boi indie dwi'n fel arfer, ond nes i gael y braint o weithio fo Endaf, a nath o ddangos fi lot o stwff cool ofnadwy o ran sut i creu cerddoriaeth electronic fy hun, so ni'n gymryd hwn oddi ar y stand, os yn bosib. Ac dyma can o'r Niwl yn greu fy Endaf, so diolch o'r Endaf am anfon y can dros iddo fi. Ac fy'n gret, diolch o'r am i chi. Mae pawb yn gwybod pwy Endaf, ac wrth gwrs gysi faint o weithio fo. Wedyn ni'n cracio'r job ar yr cynhyrchu. Ac o'n i'n meddwl, nes i ddysgu lot gyda fo, na i di o'n fy hun, felly dyma can yn release electronic newydd fi, Atgyfodi, a gobeithio ydych chi yn enjoyo fo. So diolch o'r iawn i chi.
Diolch fawr i chi gyd. A dwi'n un canol a wedyn na i adael I Morgan Elwy diddannu chi efo bach o hwnna I ffordd ganol, so mae'n siŵr dyna pam ydych chi gyd yma, ond mae'n gret. So, ia, gen I can fi eisiau gwneud efo hogyn reit lleol yma o Gaerdydd enw Iestyn Gwyn Jones, a mae o'n tyr enw dy fi, mae o'n ei Cyfarwydd hefyd. A ddawn ni penderfynu creu Caneuon yn gilydd, ddawn ni'n unig yw gair 2 gan, ac mae'r can Cymraeg dyn ni dal yn recordio fo'r funud oherwydd fod o, so dyn ni eisiau cymryd amser I hwnna. Ond ddawn ni greu can mewn Saesneg enw Follow Me, a dwi'n meddwl na I chwarae hwnna I chi wan yn acapella, felly gobeithio ydych chi yn mwynhau o hwn, a gynwch chi fwynhau Morgan Elwy wedyn, mae wedi bod yn pleser o chwarae I chi. But I'd like to find out sometime.
found me. Things will get better. Things will get better. It's like I don't know. But it seems I have to learn again. Outside, see the view. Mae pobl yn, diolch yn enw pawb. Dafydd Hedd, dwi'n o fi, dwi ar Spotify, dwi ar rwla chi isio. So os ydych chi wedi joio heno, dwi ddim yn brathu. Ac os ydych chi isio siarad i fi, di boi digon cymdeithasol, dwi'n yma tan hanner nos anyway, cos ti'n gorau mynd o'n i Bristol bore. Ond y peth ydy, dwi'n joio cwmni chi lot, bod mond, da chi cyfri ar 2 iawn yn bobl sy'n yma. Ond mae'n gret, a dwi'n hapus iawn, a ydych chi wedi bod yn creu chi fo gret, a diolch yn fawr i Ty Tawe. Diolch yn fawr i chi. A mae'n CDs yn y cefn, so. A mae'n joio lot o'n chi, efo morgen a rwy'n. Ta.